Perkenalkan, saya Puji Hastuti, mahasiswa Stikes Gunabangsa Yogyakarta. Pada kesempatan kali ini, saya akan melakukan prasat batuk efektif. Batuk efektif adalah latihan mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu jalan nafas dengan cara dibatukkan. Tujuannya adalah untuk membebaskan jalan nafas dan mengurangi sesak nafas. Selanjutnya, kita akan melakukan persiapan. Persiapan alat yang dilakukan adalah air hangat, gelas dengan air hangat, kemudian pot sputum, kemudian hand sanitizer dan tisu. Nah, sebelum melakukan tindakan, kita akan cuci tangan terlebih dahulu. Pagi Putias. Pagi. Gimana ini kabarnya? Masih sesak nafas nggak? Sedikit sesak. Oh, masih Iya, sesak ya. karena ada ini apa kayak riak itu loh, suster. Oh, ya. Sekret ya? Iya. Oh ya. Berarti akan masih kadang-kadang sesak jadinya ya. Oke. Nah, untuk mengatasi itu nanti saya akan mengajari batuk efektif. Jadi batuk efektif itu karena ada sekret kan mengganggu jalan nafas. Nah, nanti dengan batuk efektif itu harapannya bisa melonggarkan nafas ya dan mengurangi sesak nafasnya. Gitu ya. Nah, nanti latihannya kurang lebih hanya 5 menit. Oh iya. Budias bersedia? Iya. Oke. Kita latihan ya. Ya, nanti bisa ikuti bareng saya, kemudian nanti bisa latihan mandiri. Gitu ya. Caranya nih, salah satu tangan di dada, kemudian yang satunya di perut, ya. Nah, kemudian tarik nafas lewat hidung, ditahan, ya, terus kemudian hembuskan lewat mulut, gitu ya. Nah, yuk kita coba. Nah, nanti pas pada saat yang ketiga, nanti menghembuskannya itu dengan didorong. Nah, saya kasih contoh dulu ya. Ya. Saya tarik nafas, kemudian hembuskan perlahan, lagi, tahan, hembuskan perlahan. Nah, yang ketiga nanti menghembuskannya dengan didorong lebih kuat batuk, seperti batuk gitu ya. Nah, gitu ya. Yuk, ya, tarik nafas, tahan, terus kemudian didorong, gitu ya. Bisa gitu ya? Atau sudah kerasa belum ya? Nah, oke, sekarang coba Butias latihan sendiri. Yuk, monggo. Tarik nafas, hembuskan perlahan. Lagi, tahan, hembuskan. Yuk, lagi, tahan, 1, 2, 3. Iya, bisa? Nah, sudah. Oh, ya. Bisa dulu ya, ditambah di sini. Butias mau minum dulu? Bagus sekali ya, Butias ternyata bisa melakukan batuk efektif. Nah, ini bisa dilakukan lagi ketika ngerasa banyak riak atau banyak sekret yang mengganggu nafas atau nggak nyaman, gitu ya. Itu, Nah, karena Butias sudah bisa mandiri, sudah bisa batuk efektif, saya kira saya cukupkan. Ada pertanyaan mungkin? Nggak ada ya. Nah, nanti ketika Butias ada keluhan berlanjut atau lebih
kurang perawatan. Iya. Gitu ya. Iya. Nih, kira cukup ya? Iya. Ya. Terima kasih suster. Selamat pagi, Putih. Pagi.